Banku Nasionál Komérsiu Timor-Leste hala'o lansamentu ba fatuk dahuluk konstrusaun edifísiu BNCTL sukursál iha Maliana. Lansamentu fatuk dahuluk ne'e hala'o husi autoridade nasionál, reprezentante kompañia, autoridade seguransa, reprezentante kliente, CEO BNCTL ho estrutura BNCTL iha Maliana, Kinta ne'e. Projetu konstrusaun ba edifísiu ne'e sei kaer husi kompañia tolu, ho montante osan kuaze rihun 900 resin. Konstrusaun ba obra ne'e sei hahú iha fulan Janeiru tinan 2023, no sei finaliza iha Janeiru tinan 2024. Xefe Divizaun Kréditu Alcino Monteiro husu ba kompañia sira ne'ebé kaer projetu konstrusaun ne'e ho kualidade, nune'e bele garante obra durante tinan naruk nia laran. Nia afirma, tinan ne'e lori duni prezente Natál mai iha Bobonaro, liuliu Maliana. Tanba tinan ne'e bele realiza ona projetu harii fatuk dahuluk ba edifísiu BNCTL. No tuir planu sei loke tan cabang BNCTL iha Batugade. Iha fatin hanesan, Diretór Kompañia Kefkel, Adélio Gonçalves hateten, hanesan timoroan orgullu tanba hetan fiar husi BNCTL atu harii edifísiu sukursál iha Maliana. Edifísiu BNCTL sukursál ne'e lokaliza iha aldeia Raimaten, suku Odomau, postu administrativu Maliana, munisípiu Bobonaro. Husi Maliana, munisípiu Bobonaro, Madalena Horta, STL News.